Aramızda kórgenin qapıltıp aytıp beretuǵın adamlar ushırasadı. Al abiturientler stadionda mınadan qılıp bári jerde-aw. Joq-aw. Astında qara tulpar shawıp kiyatırman. Jańaǵı tıńlamay toqta dep atırman. Aldımızda Izeke shıqtı. Alo. Boldı, házir ózim barıp звонить etemen, dep Izeke ishte ótip ketti ǵoy. Men mına Jentrada kiyatırman. Qasımızdan Jumaǵaliy góne Jiguli menen 160 penen etip ótip ketti ǵoy. Qalay, qalay? Etip ótip ketti. Stoyanka ashılǵan, ayaq qoyatın jer joq. Hámme jerde mashinalar. Aw, sen jańa Turan stadionında degen ǵoy hámmeni. Endi test tapsırıp bolıp barǵan shıǵar da. Mına jaqtan shkaf baqa kelip, barıp Jetkerdi baq etkizip, anaw búk etip quladı ǵoy. Ol endi bayaǵıda Desantskiyde xızmet etken ǵoy. Denesi al degen masqara mına. Júr. Qaqqa. Júr, júr. Júr. Mınanday ǵoy.